Эдир жэгүүр энеэлдэеэ. Өөрэлхэ дунда һургуулиин хоёрдохи «А» ангиин һурагша Хумаева Дарюна. Дондог Улзытуев. «Гостиница». Үдэшөөргөө һайхан түрэшээр, хүлэнгөө хургаар залхуухаар кнопка дарана. Хүхэ гал, удаадахинь улаан гал, саадахинь сагаан гал. Нойр хүрөөд, ногоон галынь носоон, ногоон таһагай ногоон замаг соо ногоон загаһан мэтэ гансаарханаа хэбтээ. Доодо дабхарай таһаг соо долоошод хайра байрлаа. Доһолно дарбадана, даруун хатар һайбарлаа. Дээдэ дабхарай таһаг соо Дездемонын ари ханхинана. Тангил шарай һанахада, тархим үбдөөд янгинана. Гурбан зомбиин дундахи соо гүрэжэ һуунаб гансааран. Хонхо гээшэнь хүндэ даа, хоёр зомби шагнаархан.